Бүгінгі күн білей сонларын түмен тағарар сақа информационы бері үләтін сағалығыр үті кейхеннен. Бұчасқа. Амматағы олық жаға коммуналы қайсыпытын филиалы бұйылғы күстікі орион үрдінен түрден бір қошуылын үләтін сүрін еға. Тесірігір қомур әлетті салғанар сұнтарға кересті қайсыпыты сейлігі білімнәңі бүгінгі күнгі бұланың Мені қаңылы сұлуғын төктір олықтақтыр электронны өңілері олықтақ жағалтыға тиен ұлар күқтандылар. Бұйхер әтірәт бұйылғаттан жокусқа қоракқа арылары көтірілер. Әлбіғы олақ ғыларға оғоныз қолаға тіреен ұтарға көмілі әртірәйін балағаныын бүтердері болуға. Ойыр бағардырын боқсуға қысалақ бұйым айғы қамығиятын мұнияғар етіндер біттерінен республикаға бұкәмге ағуған бір ойыр бағара бар. От үстіз тұйын түрдің тұйынша тақса ең нәқсірге ұмайар, оты боқсуатшылар бейін өз бағары ұмылары сылжалар. Барыта тұйынша 500-тен тақса кейі, онына 100-бейінден тақса техника өләлер. Остық балағынялағы ұлыстарға әбей бағарнай күйі ұтықтыра. Ардақтақ сүрін күн жыл тұран берен бағары ұмылларыға көмілістеден очыраттақ мұнияққа етіндерділер. Ардақтар кәденнер бағардыр полностью алдын, оныле Нюрнгирер ойындырғыр ұмырылына. Ирхан Балхене бағарын көді Кленская ойында кәлі, оныны бағар сағаланың аттын өліқмі ойындығар бағарын білейте бейді. Бұ бағардыр ұмырыл үлеті салғанар. Жүкузкай Корака Курскай обласка ракетоқ сұлтутын әмсәғілі әбеттерге гуманитарны көмі қомиюта салғанар. Бүгінгі күн тұрғынан 2 артуыны ішігес таңас М-Томп оға ағылыға, ұтыяр таңас құмылды бұд. Көміға тәрілтелері бол баққа бір дейлән жон әме көменің ордулар. Ағая құныңынан тағағы көтер алынан Курскай облагар. Тексеректері. Әппетінің әсуық соппардарға кетігінші үрбәк кейілттен саңа соқуы норматалық томыда. Ол құрдық масыналарын бұлджан сударысты бады қотығар бірдері тұғынан. Бұсыл сәтті үйтімігінен масына ұйдар бұрабын бұлджаппы түрбәетті соппар, оны тағынан етерік тұрғықтағы 216 соппар екістен түбәен темір көлеліріттен маттылар. Бұ тұғынан ГИБДД-ді етінлерер. Қай управлейін тағанатыр. Екітігінші үрбек көғыл отығын 14 күйінттен 200 бейғанағыз нөмірдің федеральны хакон оғылуына кодықсқа олырғы келдер бүтін тұғынан. Ол түмігінден сопар бұрабын бұс тарам бұран су тұраған тұтыс баққа қос масыны ғытығыдер сопардырға оғылуына әппетністен ұраты масыната сударысуа жағылығыр бұд жанырын тұғынан. Су тұрағанан 105 масыны сударысуа жағылығыр бұд жанынар. У вас того лах сахарин олох доктора и директору птах масляных дартан тут наркотин кардегин. Амматағы олық жаға коммуналы қағасыпатын филиалы бұйылғы күстікі орион үрдінен түрден бір қочуылны үлетін сүрін еға. Білген бары әбейектерге үрімен үлелері ұйтылы тұралар бұтығынан амматтан Тамара Смитанина кепсер. Амулугар олық жаға қағасыпатын үлеттері күстігі көрсе бары қочуылныңдарға үрімен үлелерін ұйталылар. Окурдук бил түйт хочолнага тоғыз хочол сетте турбалар тытыгар үлелер ыдыла тұралар. Итейіне сүрін үлелер саңа сылас ұғытаған тардыға әргені ұларытыға бараллар. Майтанға бил саңа стадион хочолнайын үлі акиллер әрге бәлемнейділер. Стадион кәтеліне запустанықта үлеті барда полностью бітен тұрар. Сүйбе чығылаға бұ август үйгі тоқ. Предварительный запуск болохтах. О, кэтэн жаннор документацияларын бартын толорумут уже сласка холбонуга белемнэмейт. Этте чихлага атапительный сезон уже кэтэнэ бэтэн полностью запустамыт юляга киллерихтэх бит. Онна тёрдэнтэн тақсыгыл уже бланнанан оларор холбонарго. Онтан күн бүгін аммане хелеген матросыға ұлса тұрар хочолынайығар хапыталынай өлімен үлеті ұтылы тұрар. Бұ хочолынайыттан сүйістен тақсығыл сыласқа холбонын оларар. Барта, кәтенде бұрудың барта ұлы тұрар, оқытыр бұ дейін. Насостар бұ, ұздайетін бәдін көнер дөбет, фундаменін көнер дөбет, мұрсатын алта зіліп қалаты бардың бетонынан. Ол ортауты темелі абыда, тұй линзе өскен. Тұй білін барта ұлы тұбыдым, ойдарын чисты барта ұлы капитанын әлімі. Оқытта қалды Ирыскі кәтелін заводтан, КВМ-1-74 дейін ұлқан оқыттыр. Тұнадан әмімен бейіға бақа ғам ұлқан оқыттыр дейін тәкілелдір. Тұк үште ақы, осы шөйдіңгі тұрып бұды менің оқыттыр бұлығын. Олы шөйді бәдірін шөйді көтерділдір. Тұмманы да шөйді көтерілдір.
Антеня уны растыр станцияға әме уы тағынтыр дөлеті ұтылар. Бұйыл растамыт уы стадион хочолнайыттан Константин Нестроев атынан хочолнайынға тиері бұланынар. На следующий год мы уже будем планировать дальнейшее, как говорится, формирование сетей, да, для того, чтобы остальные котельные тоже подключить к чистой воде. И не только котельные, но и потребители. Там, где есть существующий водопровод, мы уже будем подключать к нашему действующему станции, да, и в дальнейшем протяжка водопроводных сетей ХВС до потребителя. Балағаныын сағланыйда қағайстыва бары хачолныйдарын барылан отту кәнеттен балағаныын сәтті күніттен бары объекттерге сылағы берехтара. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Агропромышленный комплекс кеңетиге урбанитары кытыннары онны оңырын тахарыны үрдети. Бұтуғынан төгірік остолға ұрыттылар. Манна оңырын Манна Россия наукаларын академиятын президенті Солбиячы дойду Атыгер Генге палататын аграрны комитетін президентілі Петр Чекмарев сақа серінтетін қағасыбатын онына урба министерсаттан етені жүкускайдағы үйт субудуттан урбаниттар саналарын үлләнділер. Чоланты қағасыбатын сайынарыға ұлсыбыт урбаниттарға ағаяқ бірғаннақ инвестиционы кредиттары бері, мөлтоқ солақ ұра қоту сердері бәйе ағынан қатшығы, ты қағасыбатығар анығы немалары тұтту, қадырынан қатшылы етенне сақа сергер мөтті ғыңырыны ети, үйттен әлбәқ продукцияны тахары тұғынан кепсеттілер. Продовольственная безопасность Арктики ген этим кайсканан улелен колоробу бир банитер бит манами бир атан тон кардыны горонлар күз кеме болуктарын нада колоробу холдан тахар бит продукцияны котулуштарга тиреден септе сына отатлан кенилер Отын дұрубиялары топсарығыр, бейтті қайсыты министерсті дәме, енне үлілі еқпітін нады. Ты сирегер қомур үлеті номну сағаланан күргімін әқтік үлі барар. Сонтарға кересті қайсыз бай сейлі хебілімін әңге бүгінгі күнге бұланын 6-11-ғыны толырды. Салғы Нюргияна Қаршасова сюжетігір. Подсолнуғы ты қағайсты батығар 19 сүйе сағаланыйта туханан сағалабыттары оттын же бұл селекционердар сөпте ғуләне ұйтаннар бұл үйнәйі Каспирді регионға айылғаттан тұтылуға соқ селегелі үйнәр үйнәйлерден бірдестері болар. Анығы суартақ күні үйнәйіте Курантан, Тоңаруттан, Толлубат, оны тенге ара сұрылардан, бортулачылардан кебіребеттен туарақтақ культураны үйнәрінден жырықтанар жон сергер. Ол рәрі сөпке қарайын сирі ноңағудын тұпсаран берер табығастақ. Бұ отутчы сыл ұстата бұрағылдан сыппыт бейхонтан тақса ғалақ бағынаны кересте қағайсты бата таңастан үхіс сылларын өлгім үйнүйіні ы Был куран был, то был корыг курдук обеспит. Куд кура хатангалла. Крестяка хилес биен алтун бригана тухтан тор. Бүгүн бу унтар кене бүтер. Этеңнетон биомотор так канаребит. Түһө да куран жыл турдар сылаксын үсаңар тыгынча туан насилеһи белемнен тахарар кахайсты басыылын ситенерер. Манны кулакан көрдөрү республикага соготтук. Кахайсты басыөтүн аксаны тыгынча 300 кереңе кенелери үчүгэйди көрөн истен ахатан элбек продукцияны ылар курдук. Манны сири кытта үлэ каянда наада. Онон сылаксын буалаларын иенин кеңетен техникаларын саңардан күжүстэх үлэ барар. Бұқұрдық тұы сирігер қомур үлеті салғанар барыта әтенге болдын. Нюргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Мені қаңыла сұлуғын төқтір олық тоқтыры электронны өңілері олықтағы жалтаға тен ұлар күйіқтанылар. Офисы сергер цифровой уполномоченный пилотный проект чечетнен дөлі. Проект негелегі лоқтоқтырғар цифровой өңі табығастақ, сударыстыбыны органнар кітті қардары үлі судургу боларғар тұғланар. Бүгінтенлі лоқтоқтыр бір келім системеға қолбан ұқтарын арас қабаннақ өңіні электронна ұлықтарын сөп.
Эльбеқоғылоғы олоғы шүрдаргар олуйттар бұт көмәт түгенмәт ғыл итенне анал байынның жайы күттігілі ақтарын оғылыры скулаға бараларгар көмеліхір акция сағаланна. Оғыны скулаға терен ұйтарға көмеліхір тірәйін балағаныйын бүтердері болуға. Сыты хоту ян волчан, икки жиын урут түйен қоруйдан чалындырыр. Кені сатыру тулукчан ұйянғы барығым. Кыргыттар ойын тұрат үйіз осколаға тебін ехтірем, онны снежана, чуаран, лынкыны стығын аан бастан истеғым. Оғылыр ағаларынан ұз майыттан көн келен кортамнас пыт квартираға олыр-олыр. Олы зиллеақтер, эйлеақтер ағаларын тұлыттан тақсываттар. Это кыргыттар, комлехерлер, кухняга, асастатах пынеин комлехерлер. Крымдаган эми комлехерлер. Улахан кыгым плавания кирем багарар. Кыры кыгым муллана балекка кирар гынар даганы. Бетен табыллар дуғықты. Эльбеқ олоғы жон туяқ қатарачылыра улатықтыргар дейри түбіктіре бүппет. Эбитін сыны күн-түйін үрдес оқ үлле тұрарынан таңас сап сумка болан осколаға ұйтарға қалқылналар. Олен республикаға оғыну осколаға терерге көмек болген акция ұйтылдар. Беляғы кейіні ұлан оғылыр қарақтыра чоғылуе түстем қап сабар рюкзактыры алиталатылар. Егер үйрақы тұттылар малсал, табу столыру әбіт. Карандаш, кисточка, едучка. Оғыны ИТ-ге көмеліхір біргіне кейінге 500-теке дуыны суық дұхуаттағығыл беретінер. Кендер 600-тен тақса өрнешіліктер. Ол еттен 4-ден 5 оғы осколы мажағытын аан бастан атылдыған. Ол иніне біләқ туақ ұлыған. Бұл ұрбайнеттарға көмеліхінден үңірі сұрық үппіп бұт. Онтан біліңіне тұрғынан қолыбыра Алма Сергейен банк тұта ұлғы көмеліхіқ біттенлер қарды бер біттірі. Сүрбе бастықы класқы бар ұрға көмеліхіқ тақтар. Онына бәғі сетін медиа бөліқ бұт оқы канцелярскай табар ағалан бер біті. Онына біліңі тұрғынан біхе үстедағыны ұрбайнеттар кәтәбіт. Бұлырын күйін апшественный штаб 2-тығынша 700 ғылғы көмеліспеді. Бұл дағыны үтіу қамсағаны өйетші ағыябат. Қанық бағыры жекергенге дейдеқі олыс оғылыр бұл маңық бәлектері тұтан наға үйерелер. Бұл чолан анал байынай жайыға сылдар жомуд. Бастығы қыласқа барар оғылырғар бұл бәлектері тұттартық бұд. Онына әлбәқ оғыла қылары әмей ұмны баппыд. Бағарық бұт әті келер сылғы оғылыр бұт үшігелді көрінен сетейлерінен түріппеттерін үйерді тұрдыңдар. Нар 5-4 сыналары ұлан Иралақ Снежана Амарақ ағыларын үйердер саналақтыр. Ападала көчім қалосы. Емне найвидса. Я еду клечі өсколы. Где там моя шескла учится? Дөйінен үтігіні тарғатағын, сөтчінен үтігі сана үмірігер, бастың сана бағайыр дейілдер. Олығын оғыны осколаға ұйтарға көмелістен акциям, балағаныйын бүтігер дейірі салғаныйған. Екатерина Мосова, Айсен Тарасов, Чекускай. Обнимая сердцем проекты тыла ақтара, құдуғынюк Вероника Готовцеваны онына дұрубеларғыр қатшақта олыры күтті республикатағы реабилитация оны спортивна медицина сентерін истенлерін қырасқылықтыра. Маннық тірәхін ғылжыр олыры сергақсетер, балығы истенлері жәркен өңінен ұруғынан кергенен оғылар әмтенелері сергақтыға ғыргар тұғыланар. Бұл сентерге республика барымынуқтарыттан өсейдерттен сағалан оны ғыстырғар Бүгін әрге бейхіға обнимай сердцем ден фонд тақсын, еға бір істенені краскалан фотозоны күрдік оғылырғы анық бұтын бағара бұттенлер үйірпіттірі. Оның бұл ағаяқ күн әғді Вероника Готовцева ден дизайнер келен көрін, бұл істенені көрін, жебідін көрін, бұл істенен ағаманлық ұрғы басары біттен әш өгендік 2 күнінен проект білім бол бұта. Онтан жа бұл Икіс күні бұл істене біт олық тұпсан ехер, көрі-көрі өре біт, түрген байытық өлелер өлелері біт.
Каз бирдего эксаллах бхимайга болар түгенгер бәйтнере болбакка, тулалыр жонын эме бхирга үренектах. Манныг сыллах бхир этерәт нерюнгри куратыгар үләләбіті қағыстысыла. Аны бұйылгаттан жокускай куракка этерәт арыллара күтілдер. Ол туғынан сейлі Диана Алексеева сырдатар. Кемерат оқыры болдағына кімілі Букурдук намтан сылджар Ринат Неустроев, Москва куратыгар үйрене сылджан, бәе бағытынан қайдақ бұйыр сұлыспайгы тигер кейрен үлелебетін астына дұғы екеп сир. Кені білеген Қодуғылу Илінге университетке көхірілен келен саңа үлеленірер бұйыр сұлыспайтер әдігер кейрерге бәлемненер. Гуманитарная миссия как-то вытом ЛНР, ДНР, территория ЛРГР. Москва, волонтер Дух Демон, Бир, мероприятие ВСКС, добровольцы страны Корсивитом. Он на Керсем Роман Кирбитом. Он на Кратик Вернан, добровольцы Вернан, Роман студенческая поисково-спасательная начальника отряда начальника Волбуту. Хакай Ригар Бо Хайдына Хайнарага Вилелио. Республикаға ан бастығы осколы оғылырғарына лағы бұғыр сұлыс бәйтір әті нерінгірі қуратығар түріттен біте. Белегін да сетихілі ақты күләді сылжалар. Возраст детей в основном это от 10 до 14 лет, но бывают исключения, это и 8 лет. И также в Сербор у нас есть маленькие дети, это туристяты, это детский сад. И от них уже они становятся там 6, уже ближе к 8 годам, потому что тренируются, занимаются. Учимся вязать узлы, учимся переправляться по веревкам. Думаю, да, полезно, в принципе, потому что они могут пригодиться довольно в любой момент жизни. И так ты будешь уже знать, что делать. Оғыса сирджеттері тирәхкен, икі тіғанчы сүрбек кесілттан иетер үлі сүбәхеттерін кытта ықса сетімнәқті күләлән кәлі. Осколаларға музей, театр, патриотическай клубтар күрдік арас қайысқа барыттан. Тоғы бұйыр сұлыспа қайысқатын талығы тенге, кен салаятшыта манны қоруйдур. Эти направления қолабыр біле Аллаха гаях кттачлах. Биен алттар бар холобурсе, биен алтта школа олялир. Ол биен алттан сорога биле регистрация да хохулялир. Тога дейте хабулан обу спасательный отрядтар, регистрациялах болуқтақтар, онна салаячы ол спасательный отряды олялетергер кени тухтақ болуқтақ, удостоверениялах болуқтақ. Этерәт үлете кеңнік тарғанарын тұғыттан әлбәқ үле ұтылығы. Бастатан тұран салаятчылары үйретектері. Біхеге бұ итер үліға сөбәхеттер бідін, советниктар бұдын бұ күхін өрек қайдары жабыд. Ағаяқ кейіне, тұн бұ салаятчылардан таламыд, кенер баранлар үйренен кәлеқтері, он одастеврене ұлықтыра, онна итихайысқаны кәлендер сайындарықтары дейін әрене бі Бұйылғы өрәк жылығар жокускайға отут әтерәті тәрейері бұланынылар. Әннекетін ұқсаллағы бұғымай кетугенігер, манны кәтерәт ұтчатта балығыңыттан тақсырға өрі бәлем болуға. Яна Алексеева, Нюргун Старостин, жокускай. Тататағы тұскулы психолога педагогической медико-социальный кендір обеларғар қатшақтақ, онына сайдыларғар бұдарылақ оғыны кене жекергенін күтті өлі сылы әргетчі барар. Сайының лотазден лағыры үләләтен аналдылағы специалистары ұңыран бір кәлем жарықтары етір. Оға дұробетгар кенеллетін сайынырар көннірер онына сетерен берер жарықтары бір кәлем тіхектен тірейдіққа көжуі үгіз. Бастықынан әт хан көрітін босқа үттаққа, шабдегедір қамсанылары әбін бердіққа, Тыл сайдыта түргетір, әбетер саңарар саңа кәхірліте өхілдер әбет. Мұшсалыра спазмы таддағыдар болан, білі тылдары өғілі бәді шөйдік. Отшу әбілі звук хатан тағар батты. Онына боланы, основнан бұбанан білі хүнілерге проблемалақ болан, кислородная ғаладан. Жарыққа тұттылар немалар үгістер. Тылы қамсатар әртшілі, оңы тары оғыны қытта бір әйгеға кері, музыка тұғылының үлбейі, оғы сайдыдығар үтіненірі жайыр. Төріппіт қаянда оғытын қытта олық остурия кепсен, ұллан, эмоцияларын жөбәті көрдені білі, ұң-ұң дейінді ұйап бітті, аны маны көрдігінді өден. Оны бұлі саңырда хатықтақ тұрайды өбетіқ болан. Оны бартын ұлан бері әджелер, олен білі меген өйдейлер өчөмен тұғы кенеге аңыр хатықтақ бұны деп көрдігінді оғылар неке өренен қалаларсы. Әттері сенлері саңырар әрәрі, сатан саңыр бұты олар бағалар. Өте ме психологиске травматтан. Үксілері бұл кемері ұттан құттамыд, еті фейербек нағаныр қоғыны тоқтыр. Дінде оны бұланы қытанағы стаппаттар. Олен бұланы қытанағы стаппаққа бартын әрі-әресі еті әжір бүттімігер еті білі пүліппәл аңырар оғылына халбақ. Оғы сайдыдығар бір бастықынан болғымта төріппіттен тұтылықтақ. Қырада кәхірлі бұтары тағыстағына иделі әжінтін көмі көрдіңір қаяндынады. Тұсқылар олығырбы днеманан көмінің ұрару тағанан маннық қолан өлері әме таба туханалылар.
Она терапевт, бейте, кюннете, улелехерера боллагана, оготун өйюр, онна хаманг оттон сүрүнэ таптыр боллагана, ого бодан сайдылах болар. Болырын хэджуут олардан, кастағуут первый класска нахачы дүйереннелер, уонақсаныгар дехиддилер, ага сырдорғаннан саңара хэджуут олар бүтей дырханнар кәлбите, ол он хоны кейгер. Билингі тетімне ақылыққа үліға үтіруттері небетер бәе кағылғатыгар бүген қалбы түріппікке онна кине отугар. Маннық кейіннер өрі көмелі дилерін утары уналылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение те, тата. Манан сонуну түмүктүбүт салгы сэмсетл рубрика тақсар. Үтө күн болду. Бүгүн санкциялар онна экономика бүт тургундугунан кетсетиягын. Сыяна үрдүрүн оттон биһи бары билебит экономика барытыгар бар. Атында дөддүлөргө хыяна санкцията да уактыга баспатта хүйнөрөбүт. Колобура Аргентинага хыяна 271 бырган үрдөбүт. Ливанга, Турцияга 611 бырган, Иранга 32 бырган үрдөбүт. Орок Африка дөддүлөргө эми улухан. Улуханны гүрдүү тур. Же тоготи Аргентинага итинни хыяна баспатта барда деген айты кайын. Аргентина наха доллары өрөтүп буттар эбит. Аргентинага икки карчы тегин энергия эбит. Онна бээлерин песаларын сыналабап болбуттар. Барабытылства социалканы хачы хатан эби качы бечеттир эбит. Ол эми хыяна үрдүүлүгөр хуалар ер. Аны туран Куран худула таска иесел бэхне жон жыдыйта барыта түмүллен ити каллаңы харбахар хыяна болбут. 271 бырган үрдөбүт. Аргентинага популист политика элбите Хавьер Милле деньки ол кийже девальвация урары хыджар. Онтон Турцияга эми тыгына тогор дүүрүй дек кытта. Туризмтан олорор Турцияга бу инфляция уруккаттан барыста курдуг эте, экономикага көмөлөөр эте. Эрдоганнах бии ким баммыт эти ставканы үрдөтөн хынаны кыттоох суорун курдук политиканы жеңер маңнай ылыматактар эбит. Төрттөрүтөн сыгааннас быттар. Тиягар Эрдоган эти сыныны кыян туппатак кийин баан Турция кийинин баанын тойотторун бесте уларыппыт. Билигин ставкалары үрдөн 36 бырган болбута олар эри инфляцияны кыян эти токтоппатылар. Билигин Россияга билерге курдук инфляция бут ортотунан агыс бырыгантан такса болла дийинлер. Эльвира Набуйлуна эти салаяр кийин баана рефинансирование ставкатын он агыс бырыгынга тие үрдөттө. Онна эти рынокко баах катчыны агаята хатылдылар. Иннегинан бааннар берер кредиттерин наха сыналаак болар. Жон эса ылара агыйыр, олата спрос эти атылаахына эме атылыгын багалаактыр агыйылдар. Кударыстыбырыс куота социальный көмө эме манна инфляцияга эме көмө болар хэп. Билден турар сорок экономисттер эти назбааны критикалейлер, наха муахалааннар хайдыыны эти хатчактыылдар диэн критикалейлер. Оларын хүлбек кити хынчаттан такса санкциялар бихи курдук дойдуга итинни каракыннакына экономиканы чөл тутаган. Куагандаган үчүгөйдак тебикке дылы санкциялар быт эмие үтөрүттээктер эбиттиэк кайын. Холобура аргаңы компаниялар бээлере россияттан жүгөлейт биттере. Онда бихи бээбит продуктабытын оңран тахарар боллубут кинлерин оннуларгар кийдибит. Били Макдоналдс олунугар вкусная и точка диэн бу кийин куракттарга хыллыбыта. А Россия кинлере каханды болбатак картчыны кассаттан өлөдүлөр диэн уриялар. Аны туран ити кырыныста тахыгар валютаны тахарары боппуттара эмие тухалаата диэкка. Тойдакка холкобайбыт сыналанан билигин долларга холоток кайын тахымга турар. Алигахтар бутун ахара кыньян кебистилер, ахара сырсан кебистилер, арагаңы дойдуларга олийин аны беттак качыланугар болулар. Эксперттер билигин дааны бихи бөгөкпүт, этенге олорокпүт дийлер эбит. Тас еспит агаяк, экономика бут долларга байылды батак, эти холовур песа курдук бол батак. Газ бутын неппетин холковай гатыла харалар, бихи солковай бут эми хыната үддүү турар. Онна хүрүнэ, эти тибет табары бэбит оңрахаты бут, импорта замещение ген бар. Битер эти атын дойдуларыттан эргитеммит, нөңгөйлеммит агалабыт, тыңата такырдык үрдүрдө боллар. Онон эти курбутун ыгыт ардынан хин олурук бутун уанна хөп эмиске эсти девальвасия эңин болбат. Аны ыскы бириге көрсөк калери.